Speta che me faso vedere. Sì, basta. Quindi stamattina lunga. Gati vecioti sicuramente. E ore done no. Quindi poche che ne semo, sarà cusì. No, una domanda stupida. Quanta gente ha fatto? Sei più dello